Kardom di New 7 Kanbang ni Libapuram Senar non birtang tonpen Arduponika. Pini nang litum ladak cuci junje gupi posisi song ik nang kok lo perang kia teng no nang pacini gitu mah bangso hunger strike ni litum dapat dulu ke ini kali lo patumi ban litum dokon lo patumi ban litum dak rong kelam don posko sekolah teng litum dia Chelsea asong ban litum hunger strike ban cuci junje ban litum dokon at ke halo dak tenangan litum adiman litum point dak dona litum thegong de lang lo thegong ji nomor 1 bang ke dak litum thegong bang ke with an autonomous state under Article 244A. Nah, halo. Kemudian itu APHLC asong kapar jam nangko, pada APHLC asong itu kapar yang nangko. Tapi bangkel halo. Article 244A ingkan proxy cap sosial itu kace song, labang soa handbrake, non ada tung culu nila. Election apa lo tang te, a political party dia tung sambil labang soa isu enen. Article 244A labang soa isu enen pensela untuk election purundu. Setane election juga lo tang te itu thegong lo. Handbrake lang mga tingin dito. Kasi labangso Article 244A 70 years of saying kache song ang tega bangke la hello karbiang long non ana bangke mon sam done dalo mon sam ke doya phan litum bori lo sami une dalo lake isikit ke dunga bemar boleh puda becho laben especially karbiang khai mate long aso tum long labangso bemar Article 244A handbrake bemar bangke lake implement netti ke bangke lake anu ten litum karbiang long laben di mahasara tum aputar lo karlo pen bangke lake prime nelo lage labang so bemar pen ajoksi Article 244 labang so bemar pen ajoksi ongdong atum pini ahe mari ci onang lo ongdong atum pini phatek jangnang lo ongdong atum pini police case phonang lo ongdong atum areng hu sonang lo ongdong atum pini labang so handbrake men pen aprana mui dam tang lo lasi bangkoan sai tumate bi 50 punala bangkoan sai mune tum jail chatam nalang bangkoan stli ili tum ereng hu sonalang bangkoan sai apran dam nalang lasi lo bangso Article 244A kapat chunia phana bangke itu APHLC kan arjap di lo lapen mili pini dak media hoya thelo bani tugang tung bang hello Article 244A ki malong bangke lake 6 schedule to the Constitution of India paragraph 20 teng mesti nai lake nale tum Article 244A Indian Constitution lo langdam lo thegongji Article 244A autonomous state ke lake 6 schedule to the Constitution of India paragraph 20 ben se lake ki munji lage non nili isia aliflet isia kitab nili thailong lo akhai alvin teron ke ketok kitab lasi non chongwai lo alang liara ketok bang la lo 6 schedule si nai ma autonomous si nai ma lake rana phan kapalu rana phan kapal chobai alam lo lage nang tum Article 244A lang dam lo product te clearly hadak mention no je paragraph 20 6 schedule to the Constitution of India teng si autonomous state ke munji lo kate ende ta ke chongwai je lam ase amalo itum autonomous state jong si itum kim nangji product te 6 schedule kami itu tang nang kok, ben 6 schedule to menciri nang kok. Nasi nilai ning jeber alam lo 6 schedule to the Constitution of India lapen Indian Constitution. Article 244A lapen 6 schedule to the Constitution of India paragraph 20 lapen inu da munit abang lapen akar jong lo lapen. Munit ta tumlong abang lapen akar jong lo. Nasi 6 schedule lapen Indian Constitution ke tamrap jong lo lapen. Ini abang ke hello make election laws under paragraph 2 sub paragraph 7 of the 6 schedule. Kasi Indian 6 schedule to the Constitution of India paragraph 2 sub paragraph 7 ateng bensi that separate electoral roll motali sakimi salam nang ibuli tum ke laga 24 plus organization hoten 6 schedule implementation committee SSIC bensi tum ke hangnon apen non APHLC utak tame tabangso paragraph 2 sub paragraph 7 alam magene tum hot lang lapen non la 125th amendment egalong laso separate electoral roll di paragraph 2 sub paragraph 7 ateng pen alang tum jok ni ma jok tema la paragraph 2 sub paragraph 7 separate electoral roll kaselam laten Article 244A lahini appoint 125th amendment long non ke dobong tim karbiang long bijupi atu alang tu mas yang tong ci padon pe la dak pilu dukun mau ni ma non alang itu kani je kongke Article 2 tiaram se ni je ko di direct funding alang sedame hala Article 244A Article 275 lapen ke paragraph 2 sub paragraph 7 malam bangke
kini arnian tame alang itu meradang lo tanda kai hel apen ke 125th amendment e kalong itu piludon po cingkidon po central government funds la tum pressure ki po kini arnian tame thekong la hello lapen isialam the non molom siksidul lapen PGR alama puthak si baduta chedan sailo chedan sai pen non rolling government atumta siksidul lapang tangji lapen PGR election ji pulahai lam loksi media thang no che pajar lo sita rolling government atum pen development po hin ka videlo la so puthak nang le go piloge pugang tunge non ruling party atum especially the BJP team kar benglau che prong tum non ibu hamren socheng lapen ke dokmuga maloman tamil atum awareness program ani seminar pe dobom lo 6 schedule awareness program seminar aho disi ke 6 schedule ke chodor de 6 schedule ke reng angjang nahi 6 schedule ke putap jak nahi 6 schedule ke week o ulahai alam lok sira kan ke than mate di nono bangke rata tum chini lo nono bangke la se APHL si fan counter dunji kulo tangte APHL se atum sona thak 6 schedule awareness mate seminar pe domai la so ke mang ni se sum pe dobom lo sita aka cheprek dam la hello ini tuh APHL sih kan bangke arong constituency pin along pin setame 6 schedule lah awareness ke pedohut ke 6 schedule aja kong kuan tema 6 schedule pe ini tuh autonomous council kuan cehar jagon ji 6 schedule aja kong kuan ke the lahai lam lapen 6 schedule ateng ben se autonomous ten ki munji lahai lam se itu berat man seta non BJP atum tim kar yang long tum latum seminar ki dia long ini tuh ke pegon long bang lah lo 6 schedule lah weakness 6 schedule chodor day 6 schedule pan aja kong ke kom rada phana ningka pa bi rada phana ningka pa bok alam lok sirat am ke phana lake lum theklong dang lo nasi dak ke chimlai dam degela hello nasi ne tum non tarik trong non pai agos tarik trong ni dak di kolong APHL ben lapen 6 schedule implementation committee ben ni tum dak 6 schedule one day workshop di sini tum seminar labang so seminar ki binang ko te bang la hello non tim kar binglong BJP tum alang itu resource person di komane algin teron ho komane afan itu bani bani waisi along damsi latum 6 schedule alam ben munit thana ningka pa bida me thana matu di 6 schedule alam dangke latum tilo panchayat system si wani nada lahai lam si tha panchayat system aja kong themu lahai lam si tha lasi lahai munit thana atum brain wash account ke claim ben apot puthot ake hok pe alam rathan ke thanji man se ni tu resource person ake hello ben tu man se mission resource person man se tu tarik program ni dak di kolong 6 schedule awareness program pe do monji hala sot ke ini tuh APHL si chot kali non ke dopom BJP konon apa nak kapre ka political party lo antum sedame kacini kangtung do pulo tangte hala soal ni bang nang tu non laben nang tum direct nang tum na arjudu na jok non tum ke theklong mang la hello BJP tum na bangso awareness seminar bi lo jong si kuison jong si arjudun pik lo pulo tangte ni anin ki tuhan te to hala resource person tu di mala elected members tu setam ni tum ni pui bang la hello non tarik program ni ke nang tum kacini ji an kacini ne doan setame direct na arjudu non nilitum APHL si mala tum resource person na bangke nilitum ke ning ki thiji gali nilitum ke dan do welcome lo nilitum ke ning si karong lapen labangso hunger strike atumi pen chengpon lo chengpon ben comment tuan si pajut ponang litum mate ang thek long et ma long le an si pajut ponang litum labangso hunger strike nilitum di mahasau long ni proxian pedo lo lapen ke non dak itum kargeng long hempi di bulong ta ini kan inian pedo tang lo lapen Rabjin pen West Karbeng Long, hamren long sitame, na 15 Agust aprang, mintung kapat do jimat bori pon. Nasi la bangso hunger strike bang kelalo, rara pan kapacini. 125th amendment, constitutional amendment penajo, ilitum 6 schedule apan isekan hok tetan do kokate. Nasi dak modification claim nai 6 schedule long. Mandala Indian constitution long alam si, ilitum preserve bilo, lapen ilitum memorandum tapi central government apan. lapen atumi nang litum arnisi dodet pen athi kupine lamthe si ang thek son thek pon long ma mane ruling government ben kupine lamthe si nang pu som do ma ruling government kana bang lage hang thek thek ong athela tum ke hai helo na hai ke aban kere do ke la tum ke aposi alang litum ke thek the lapen alang tum ate chok ni mai ke chi lo ko lapen labangso hunger strike nang litum ka che song pen kupine radatum nang cherap nang chito do na son thek pon long ma rada tu bang aning samo lapen ke atumi ke nang par kini non ke wani bukan orang kata non wan komo lapen ke non di mahasau kan sekame non wan komo lapen ke amri karbi delegation atau sekame non wan komo dan itu non aja choro lo